Nyob zoo, tam no kuv los ua ntej no kuv tsis muaj dab tsi tej yam, kuv cia kuv tus eej ua tej yam kuv lub peb ua tib yam, kuv los tsev Hmoob Vwj, kuv nyob rau lub tỉnh Thái Nguyên thiab kuv lub xav yog xã Tông Long, huyện Đông Giang. Tej zaum nej ub pom pom kuv tawm hauv TikTok los tawm hauv Facebook yam dab tsi mas kuv tsis tau tso kuv tawm hauv lus YouTube yam. Tam sim no kuv thiaj tso tawm hauv YouTube na. Leej twg pom lawm thov pab txhawb rau kuv thiab. Nej txhob xav li cas na, kuv yog ib tug ntxhais, kuv nyob nyuag muaj li 21 lub xyoos mus txog 22 lub xyoos lawm. Kuv ntawm kuv tus eej no kuv yog ib tug neeg hais lus tsis tshua meej thiab kuv mus es tsis tshua tus na. Txawm tias kuv hais lus nej mloog tsis tau thiab tau los los txhob xav li cas yom, vim tias kuv yog ib tug hais lus tsis tshua meej li cas. Kuv niam lawv yug kuv los loj tuaj kuv hais lus tsis meej thiab kuv yog ib tug neeg mus es tsis tshua tus, vim tias yus txoj hmoo tsis zoo li luag yom, yus txoj hmoo yus los tau txoj hmoo phem thiab nraj tas phem yom, tab sis kuv tu siab thiab yau siab thiab kuv tu siab os tias yus los ua neej ib zaj ua tas yus tsis zoo li luag tej yam, yus pom luag tej zoo zoo los yus txoj hmoo thiab yus tsis zoo yam. Tas li cas los tsis os, vim tias yus txoj hmoo twb tsis zoo ces yus ua ib siab nyob tag txoj hmoo twb yam. Kuv thov nej leej twg los pom kuv daim video no los thov txhob xav li cas rau kuv na, thov nej txhua leej txhua tus pab txhawb kuv tshooj YouTube thiab pab txhawb zog tab dag tshaj yog thaum ub thiab.